Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, batamuan pulang kita di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula berataan, kita di sini lah di Habar Banua. Bujur banar. Tentunya ini adalah program nang babahasa Banjar. Jadi adalah bentuk kepedulian TVRI Kalimantan Selatan dalam membudayaakan bahasa Banjar. Tentunya Bujur banar. Dalam melaksanakan program Habar Banua ni, TVRI Kalimantan Selatan tuh kada surangan. Kada surangan. Ya, tentunya bekerja sama lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Nah, kami ucapakan terima kasih nang sudah mensupport kami satiap minggunya. Wan jua hari ini kami himung wan rami banar mangawani bubuhan pian pulang dalam Habar Banua bersama duo galuh, Duo galuh. Azizah wan jua Lydia. Nang mana kita handak mahabarakan gasan bubuhan pian habar-habar nang terjadi di samingguan ini di banua kita tercinta. Bujur banar. Nah, nang mana Lydia, ini kita mahabarakan lawan bubuhan pian di tengah cuaca nang lagi hujan daras kaya itulah. Naik turun. Inggih. Panas. Kena Tadi pagi hujan. Baisukan panas. Inggih, panas. Lah. Nah. Kena sorenya hujan, kena malamnya panas pulang. Nah, mungkin cuaca nang kada manentu ini maulah ini musimnya lagi musim garingan. Nang kaya bubuhan pian dangar ini pinanya suara Lydia nang kaya parau-parau jua pang sudah nah. Berarti pinandu, Ziza, nih kula-kula, atau ada jua nih kula-kula jua yang pinandu. Bujur pang suaranya rada-rada parau jua ini karena efek ini kan pas lagi bulan puasa. Bujur. Nih, ulun kurang minum banyu jua, lawan tambahnya lagi banyak hari hujan, banyak kehujanan ulunnya. Nah. Jadi jadilah, tapi demi bubuhan pian-pian berataan, demi kita di Habar Banua. Bujur banar. Kita gas tarus, gas tarus. Mengawani bubuhan pian. Kami tetap semangat 45 mahabarakan gasan bubuhan pian. Intinya bubuhan pian jaga kesehatan di musim nang kada menantu kaya ini. Tetap minum tuh berapa liter, Lydia? 1,5 liter sehari. Nah, apalagi di bulan puasa ini pas sahur, pas berbuka, jangan sampai kekurangan cairan nang kaya itu. Bujur banar. Gasan diri kita, gasan kesehatan kita jua. Nah, kita handak langsung mahabarakan kali Lydia habar-habar nang terjadi di semingguan ini di banua kita. Intinya bubuhan pian jangan ke mana-mana, tetap lawan kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah bapapandiran nih. Bujur. Soal cuaca kita nang akhir-akhir hari ini kayak pagi ini masih panas, Bujur. Siangnya muhu, Inggih. Sorenya hujan, deras. Inggih, nang kaya itu tarus setiap harinya kaya itulah. Bujur banar. Nang mana ini jua ada berkaitan dengan habar-habar nang kita sampaikan hari ini jua, ada salah satunya kaina bubuhan pian dangari sampai akhir acara kita. Bujur banar. Jadi ini kita mahabarakan habar nang panambayan. Panambayan dahulu. Panambayan ada itu apa? Perdana. Pertama. Lah. Ini habarnya di sini ada Balai POM Provinsi Kalimantan Selatan ini melakukan sidak. Sidak, Lydia? Wah, apa nang disidak? Kabupaten Tapin ke beberapa kios, sekalinya mendapati nih beberapa barang yang sudah kadaluarsa tapi tetap dijual aja. Oh, jadi dilakukan penyidakan lah oleh BPOM. Nah, imbah itu pang kaya apa habarnya, Lydia? Jadi kaya apa habarnya? Tapi sebelum itu, Ziza, menurut Ziza kaya apa garang nih untuk penjualan makanan yang kadaluarsa? Dalam artian nih kada terkontrol mana yang harusnya dijual, mana yang ditarik tuh kaya apa menurut Ziza? Menurut Ziza tuh memang harus selalu jadi perhatian pang. Memang harus dicek dulu setiap harinya sebelum dijual karena pastinya ini menyangkut kesehatan oleh para pembeli. Bujur. Itu masuknya dalam Undang-Undang Perlindungan Konsumen jua lah. Inggih, bujur banar. Jadi kadaluarsa memang harus di quality control, amun jar urang Banjar tuh dinahapi banar. Inggih, ini nahapi. Yang mana nang masih layak diitihi, bujur-bujur dijanaki kajar tanggal kadaluarsanya. Nah, itu intinya. Jadi kaya apa habarnya, kaya apa proses sidaknya, habis itu barang-barang apa haja yang ditemui nang ditemuakan, tadi lah, kita itihi dulu. Gasan buhan pian. Parak Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah, Badan Pengawas Obat dan Makanan Provinsi Kalimantan Selatan lawan Dinas Perdagangan dan Dinas Kesehatan Tapin maadaakan sidak ka beberapa toko distribusi makanan di Kabupaten Tapin. Nang diawasi buhannya itu tamasuk sarana toko wan produk nang dijualnya. Menurut sarananya, buhan BPOM mamilih kategori C, marga masih ada beberapa nang parlu dibaiki. Lain pada itu, gasan produknya buhan BPOM tatamu beberapa barang rusak wan kadaluarsa nang masih baandak di rak jualan. Pengawas Farmasi dan Makanan Ahli Muda BPOM Kalsel, Ana Yulisbeth Simangunsong mamadahakan, ada tiga distributor makanan nang termasuk diawasi, nang kaya sarana di toko wan produk nang dijual. Staf Dinas Kesehatan Tapin, Ikrimah, mamadahakan, rahat mamariksa buhannya tatamu ada beberapa produk lokal nang balum baisi izin, wan diminta sakira lakas maurus proses izinnya. Masyarakat dipadahi sakira dapat tarus bahati-hati wan mamariksa makanan nang ditukar, nang kaya label masa kadaluarsa, keadaan bungkusannya apakah baubah atawa kada. Nah, kula-kula, kita baalih pulang ke habar nang selanjutnya. Ini masih mengenai barang makanan nang kadaluarsa, tapi ngini adalah usaha pedagang nang mamilihi barang nang kadaluarsa. Jadi sakira kada adanya barang nang kadaluarsa atawa habis jangka waktunya di barang dagangannya, bubuhan pedagang ini pasti mamariksai tiap adanya barang nang masuk. Nah, ini nang bujur, Lydia lah. Jadi misalnya ada barang masuk itu dipariksai dulu tanggal-tanggal kadaluarsanya, jadi sakira nih aman gasan dijual gasan konsumen jua. Bujur, quality control amunnya jar urang beusaha tuh. Inggih, masih berkaitan lawan habar nang panambayan kita. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Sakira urang nang batatukar kada manukar produk atawa barang nang kadaluarsa atawa parak waktu kadaluarsanya, sabuting toko di Kabupaten Tapin mamakai sistem mamariksai produk pas ada barang hanyar nang datang. Caranya maandak produk tadahulu di atas, imbah itu mamariksai waktu kadaluarsa tiap sabulan sakali. Apabila ada nang kaliwatan, biasanya bubuhan nang manukar nang mamadahakan informasi ngini lawan buhan nang bajualan. Pedagang bahan pokok Fatmawati mamadahakan biasanya di tokonya kada suah tadapat barang kadaluarsa. Apabila ada, biasanya satu atawa dua barang haja wan langsung dibulikakan ka distributor. Masyarakat jua diminta apabila manukar barang kadaluarsa lakas membulikakan lawan pedagang sakira dihurupakan. Nah, kula-kula, sudah kita itihi habarnya mengenai ini masih di Kabupaten Tapin berkaitan lawan habar nang panambayan jua. Tapi ini pedagangnya memang memeriksai ujarnya setiap ada barang atau produk nang masuk atawa jua sabulan sakali. Nah, jadi memang supaya aman jua lah gasan dijual kembali. Imbah itu jua untuk masyarakat nang apabila manukar barang nang kadaluarsa itu bisa lakas membulikakan ke penjualnya pulang, ke pedagangnya supaya langsung dibulikakan atau dikembalikan. Bujur. Jangan supan, tapi banyak jua lah mungkin budaya kita kah atau apanya supan, takananya handak membulikakan tuh, kena dikirai urang pitih kah atau apa. Sebujurnya kula-kula lah, kaya itu tuh kada apa-apa haja, itu hak kita. Kita tuh menukar dalam keadaan yang bagus, amunnya memang kada baik lagi dan kada kawa kita pakai, bulikakan kada apa-apa, itu hak kita, jangan supan. Itu ngarannya lain pitih, itu tuh ngarannya membari yang terbaik gasan diri surang. Karena itu hak kita sebagai konsumen atau yang tadi tukang tukar. Nah, karena kita nang manukar, kita keluar duit kayak itu. Bujur, biar berkah kayak itu. Kan ada akad jual dan tukar tuh tadi. Jual dan tukar seperti Banjar yang sering dilakukan. Bujur banar. Nah, habis itu selanjutnya ini ada habar pulang. Mengenai apa, Li? Jadi ini habarnya soal efisiensi. Mengenai efisiensi nang lagi rami banar pang. Nah, mulai pergantian presiden kita jua lah, nang mana ini adalah program dari presiden kita jua mengefisiensi anggaran. Bujur, supaya tepat sasaran dan hitungannya tidak ada pemborosan. Nah, itu efisiensi. Nah, habis itu di sini ada dampaknya jua nih, khususnya di mana yo? Di Kotabaru. Nah, ini ada habar bahwasannya ada beberapa proyek perbaikan jalan di Kabupaten Kotabaru ini ditunda. Ya tadi, marga dampak efisiensi anggaran. Karena tuh pang ngarannya setiap kebijakan ini pasti ada positifnya, ada negatifnya. Yang pasti mana nang ada hikmahnya, pasti ada hikmahnya pang di belakang ini. Tapi kita ambil nang mana positifnya aja. Inggih, bujur banar. Nah, kaya apa habarnya, nang kaya apa dampaknya, kita itihi langsung kula-kula gasan pian berataan. Kubangan licak harus dilalui rumbungan Wakil Bupati Kotabaru, Chairil Mukhlis, wayah basafari Ramadan ka Desa Gunung Batu Besar, Kecamatan Sampanahan. Kondisi kartak nang rusak parah ngini terjadi di beberapa titik di sepanjang jalan panghubung Kecamatan Kalumpang Barat, Sampanahan sampai Pamukan Salatan. Perbaikan jalan kartak ngini sabalumnya masuk dalam paket proyek nang cagar digawi di tahun 2025. Tagal beberapa proyek ngitu tapaksa ditunda palaksanaannya sampai tahun dudi, marga dampak efisiensi anggaran nang diberlakuakan pamarintah pusat. Mananggapi ngini, Wakil Bupati Kotabaru, Chairil Mukhlis mangatakan, pihaknya cagar bakoordinasi dangan instansi tarkait. Salah satu solusi nang dipartimbangkan adalah panggunaan dana pamaliharaan kartak gasan perbaikan samantara. Selain penggunaan dana pamaliharaan jalan, pihaknya jua baniat mambawai parusahaan gasan bakontribusi mambaiki kartak malalui dana CSR. Gasan perbaikan infrastruktur kartak nang sangat diparluakan masyarakat. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah maitihi nih habar soal dampak efisiensi yang terjadi di Kabupaten Kotabaru. Jadi kita lihat tadi sudah sekalinya banyak jalan yang memang harus diperbaiki, cuman karena ada kebijakan yang hanyar nih tadi terpaksa tertunda. Cuma tadi bujur tamandak, cuman Bupati ini sudah berputar otak bahasanya gasan kaya apa supaya tetap berjalan dengan cara mungkin mengambil anggaran tadi pemeliharaan jalan sementara kah atau apapun itu. Nah, salah satu apresiasi jua gasan pemerintah setempat karena tetap memikirakan mana yang bujur, mana yang darurat gasan masyarakat tetap jalan. Kaya itu habarnya. Nah, kita balik pulang kula-kula ke habar nang selanjutnya lah. Ini mengenai tiket kapal laut nang dijual itu turun 8 persen, Lydia ai. Inggih, karena kan matan data nang ada, data tiket kapal laut Dharma Lautan Utama lah nang dijual matan 30 hari sabalum sampai hari ka-15 kalihatan baturun sampai 8 persen dibandingkan tahun sabalumnya. Nah, baturunnya ini akibat satumatnya waktu paraian sakulah jadi sauting sabab baturunnya tiket kapal laut nang dijual waktu parai Hari Raya 1446 Hijriah tahun ngini. Wah, alhamdulillah lah, ada aja hikmahnya. Baturun 8 persen, malaran masuk ke saku menukar gulaan. 8 persen lumayan banar. Iya, makanya banyak banar itu. Apa kah gasan sangu kah bulik kampung, bubuhan pian handak bulik kampung mengena pakai kapal laut, rami banar lah dia. Di situ kan ada warungnya juga. Menambah experience kita bulik kampung kaya itu nah. Experience itu apa bahasa Banjarnya? Experience tuh pengalaman, apa nih bahasa Banjarnya? Apa tuh? Apa tuh, Lydia? Atau kula-kula ada yang tahu? Komen-komen kula ai kena. Pengalaman gitu lah bubuhan pian misalnya. Komen-komen di sosmed TVRI Kalimantan Selatan. Apa garang pengalaman experience tuh bahasa Banjarnya napa? Nah, dibantu kami-kami nih. Karena kita pun masih belajar jua dalam bahasa Banjar karena inilah bentuk kita dalam mencintai bahasa Banjar. Bujur banar. Tapi kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian supaya bubuhan pian nang handak tahu nah harga tiket kapal nang turun. Bujur banar. Gasan bubuhan pian. Memilih matan jauh hari mudik hari raya ke kampung halaman dijalani Hermawan wan keluarganya. Lain pada mendapatakan haraga tiket nang labih murah, keadaan ngini jua jadi hitungan sekira labih lawas lawan keluarga waktu parai hari raya wayah ini. Kada Hermawan haja, tiap harinya ratusan calon penumpang kapal jua datang wan manukar langsung tiket kapal di kantor Dharma Lautan Utama. Manajer cabang Dharma Lautan Utama, Anton Wahyudi manjalasakan, matan data 30 hari sabalum wan 15 hari Ramadan, tacatat ada nang baturun atawa minus 8 persen. Handapnya parai sakulah di hari raya tahun ngini jadi sabab turunnya tiket kapal laut. Buhannya jua mambari diskon 15 persen di tahap satu gasan nang manukar tiket lawan nang mamilih mudik badahulu. Imbah nitu, harga babulik normal sampai parak hari raya kainanya. Pas mudik hari raya tahun ngini, Dharma Lautan Utama kada manambah armada kapal, marga kapal nang ada kawa maangkut sampai 1.100 penumpang. Gasan haraga tiket kapal laut nang ada, Dharma Lautan Utama manatapakan kada ada harga nang naik di tiap-tiap kategori, mulai di haraga 435.000 sampai nang paling tinggi gasan kategori VIP di tiap tahapan haraga jual parak hari raya paling tinggi ada di harga Rp1.310.000. Nah, kula-kula adakah nang sudah manilik kaya itulah, handak gin kena bulik kampung jar ulun ba kapal laut haja ujar. Untung banar turun 8 persen kaya itulah. Jadi ujarnya ada kategorinya, Lydia ai. Inggih, nang paling murah itu ada di 435.000 wan ada kategori VIP kaya itulah di tiap tahapan harga jual parak hari raya itu nang paling tinggi di harga Rp1.310.000. 1 jutaan. Inggih, masih worth it banar, pasti banyak fasilitas wan benefit yang pian dapat akan. VIP itu tadi. Inggih, VIP. Nah, pian sekamar tuh langsung sakeluargaan kaya itulah. Sarombongan. Inggih, imbah ini masih banyak lagi habar nang handak kami sampaiakan gasan bubuhan pian. Ini kita masih awal-awal ini, kita pemanasan aja dulu kaya itulah, Lydia lah. Inggih, habis ini bubuhan pian jangan ke mana-mana, tetap mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan masih lawan duo galuh. Bujur banar. Waduh, di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan yang ujar Ziza tadi mengawani buhan-buhan pian. Nah, apalagi sore-sore nang kaya ini, nang bubuhan pian masih menjalankan ibadah puasa, semangat tarus satumat lagi. Bubuhan pian menghadangi mengawani kami ini, imbah ini bebukaan aja pulang lah. Bujur, manfaatnya dapat habar-habar, update habar nang semingguan tadi terjadi di banua kita nang tercinta. Wis, jar tangannya love. Love tangannya dulu lah. Yes. Nah, ini kita ada habar nang penambayan. Nah, minggu semalam kita ini sudah menghabarakan ada 16 anak nang ditangkap oleh kepolisian gara-gara melakukan tindakan nang meresahkan warga. Ah, apa itu, Lydia? Dari 16 nang semalam tuh tiganya kan ketahuan tuh membawa senjata tajam. Senjata tajam. Inggih. Sekalinya wahini kan sudah ditindaklanjuti oleh polisi dan masuk di rehabilitasi gasan pendidikan semi militer ujar. Nah, berarti ini habar lanjutannya mengenai habar nang minggu semalam, kaya Bujur banar. Jadi ini adalah upaya gasan mendidik kekanakan yang ada tadi nih supaya tertib lagi. Nah, kaya itu munnya ibaratkan kena tebulik lagi ke di tengah-tengah masyarakat, kada maulah hual lagi. Han, jangan nang pina behual-hual kaya itu tuh nah. Lingkungan kita itu berpengaruh banar lah, lingkungan positif kita mengenai diri kita jua. Bujur banar. Nah, kaya apa habarnya kekanakan nang 16 ngini ditertibakan tadi, direhab tadi dengan semi militer? Habarnya gasan buhan pian berataan. Ada 16 ikung kakanakan bagaya gangster nang ditangkap kepolisian beberapa waktu nang lalu, mulai maumpati pendidikan disiplin semi militer di Sekretariat Pemulihan Rehabilitasi Korban Narkoba dan Kenakalan Remaja nang ada di Kelurahan Guntung Manggis, Kota Banjarbaru. Sabalum maumpati rehabilitasi, walasan kakanakan maumpati pamariksaan urin wan saikung urang kadapatan positif mamakai narkotika. Adanya kakanakan nang nakal ngini di ibu kota Provinsi Kalimantan Selatan sudah viral di masyarakat. Jadi parlu adanya nang maawaki matan bubuhan rehabilitasi. Cara ngini dijalanakan gasan mahadapi kada adanya nang maulah jara kakanakan nang nakal kalu kada diurusi. Ketua Pemulihan Rehabilitasi Korban Narkoba dan Kenakalan Remaja, Ardiano Ferdi Pratama mamadahakan, bubuhan kakanakan ngini pacang dididik mamakai tiga disiplin. Lain pada itu, bubuhan kakanakan jua dibina fisik wan mentalnya sakira jadi pribadi nang baisi jiwa kersa lawan kawa jua mambulikakan status sosial bubuhan kakanakan nitu. Walasan kakanakan dapat pambinaan fisik mulai matan push up sampai peraturan baris babaris. Buhannya dibina ulih pelatih nang jua anggota aktif TNI Angkatan Darat nang batugas di Rindam 6 Mulawarman. Lain pada pembinaan fisik, buhan kakanakan ngini jua dibina jua rohaninya ulih tokoh agama di lingkungan nang ada di daerah situ. Nah, kula-kula, Aziza lah, tadi kita sudah meitihi nih kekanakan yang direhab semi militer, jadi dilajari ba-push up apa, pokoknya semi militer tuh pang. Pokoknya dilatih mentalnya jua supaya kada melakukan hal-hal nang kada baik lagi. Heeh, dilajari tentang norma-norma kemasyarakatan tuh tadi, norma sosial, dan ini nih langsung dilatih langsung lawan anggota aktif TNI Angkatan Darat nang batugas di Rindam Mulawarman. Nah, lain jua pembinaan secara fisik, tentunya jua tuh dibina jua di dalamnya dengan rohaniawan dari tokoh agama tuh tadi. Nah, jadi fisiknya jua dilatih, dalamnya jua psikologinya jua supaya bujur tadi pas lagi di lapas jangan lagi maulah hual. Mudahan anak-anak itu jera jua melakukan hal nang kada baik jua dan kada dicontoh lawan sabarataan masyarakat nang ada di banua kita. Bujur. Dan jadi contoh jua gagasan kekanakan-kekanakan nang lain amunnya pina handak baulah hual kena kaitu jua, kena dapat didikan semi militer jua. Hen. Baik lawan kuitan di rumah lah. Bujur, nang bujur-bujur aja kaitu nah, jangan kada sampuraka. Hen, tahulah sampuraka tuh? Sampuraka tuh nang kada tapi mangaruan. Mangaruan. Nah, gitu. Kaitu. Bujur lah kula sampuraka, kada sampuraka. Nah, kaitu intinya. Nah, sudah kita berlanjut pulang ke habar selanjutnya, Lydia. Ini gasan bubuhan pian. Jadi ini mengenai habarnya di pemimpin yang ada di Kota Banjarbaru, Lydia lah. Nang mana semalam tuh kan kita masih di tahap pilkada, akan ada pemilihan ulang wali Kota Banjarbaru. Dan ternyata ini ada Aditya Wartono itu rasmi kada menjabat lagi sebagai wali kota dan wakil wali Kota Banjarbaru par 14 Maret 2025. Nang mana wali kotanya jua maundurakan diri sumalam, wakil wali kotanya maksudnya. Inggih, dan kakosongan panjabat samantara wali kota di Banjarbaru ini cagar diputusakan lawan gubernur langsung. Kita itihi habar salangkapnya ini gasan bubuhan pian sabarataan. Kota Banjarbaru kada baisi pemimpin marga Aditya Mufti Arifin wan Wartono baimbaian menyatakan pengunduran diri. Keduanya hadir dalam rapat paripurna di Gedung Graha Paripurna DPRD Kota Banjarbaru. Wartono menyampaikan keputusan baampih jadi wakil wali kota Banjarbaru menyusul Aditya Mufti Arifin nang sebelumnya sudah badahulu menyampaikan pengumuman pengusulan pemberhentian wali kota nang sudah dirancanakan dalam paripurna. Ketua DPRD Banjarbaru, Gusti Rizky Sukma Iskandar Putra, mengatakan cagar bahancap melakukan koordinasi gasan penunjukan pelaksana harian atawa pejabat sementara wali kota Banjarbaru. Mengingat kota Banjarbaru wayah ini cagar menggawi pemungutan suara ulang 19 April di hadap. Sementara itu, Aditya Mufti Arifin mengatakan selawas menjabat telah banyak terjadi perubahan baik matan sumber daya manusia, pendapatan daerah, sampai infrastruktur. Sidin maharapakan kota Banjarbaru sasain meningkatakan pelayanan kalawan warganya dengan meumpati perkembangan zaman. Adapun alasan keduanya mengundurkan diri, matan Aditya mengundurkan diri marga manarima amanah hanyar sebagai komisaris independen PT Jasindo. Sedangkan Wartono maajuakan pengunduran diri marga mahindari terjadinya konflik kepentingan peserta pemungutan suara ulang tanggal 19 April 2025 terkait status sebagai wali kota. Nah, kula-kula sudah kita itihi habarnya mengenai pamunduran jabatan lah oleh wali kota dan wakil wali kota di kota Banjarbaru. Nang mana ujarnya ini alasan oleh wali kota Aditya mengundurkan diri semalam itu marga manarima amanah hanyar sebagai komisaris independen PT Jasindo wan jua wakil wali kotanya maundurakan diri karena mahindari terjadinya konflik kapantingan nang mana kaina pasarta pemungutan suara ulang tanggal 19 April 2025 terkait status sebagai wali kota. Jadi handak menghindari hal-hal yang kada diinginakan, beliau ini maundurakan diri karena kaina akan ada pemilihan suara ulang untuk pemimpin di kota Banjarbaru. Bujur banar. Jadi menghindari hal-hal nang kada-kada. Bujur banar. Nah, mudahan kita doakan kaina proses pemilihan ulangnya berjalan lancar wan kota Banjarbaru mendapatkan pemimpin yang terbaik untuk daerahnya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, tadi kita habar tentang PSU di Banjarbaru lah. Nah, di sini kita ada habar lagi soal Beralih ke mana, Lydia? Soal perhiasan. Perhiasan. Emas. Emas lah. Bujur. Jadi kayak bebuhan bebinian nih, bebinian mana gerang nang kada ketuju perhiasan tuh, emas, perak. Mungkin kula-kula jua pasti ketuju jua nih, selain gasan dipakai cantik, bungas tuh tadi lah, gasan perhiasan, kawa juga gasan menabung. Inggih, investasi. Investasi kaja bahasa kerennya tuh. Jadi di sini habarnya harga emas nang 99 nih menaik. Nah, alhamdulillah benaik tuh berarti misalnya kita menukari, tapi ada jua untungnya ya, kita menjual pulang. Amunnya menukar, telarang sayang pang lah. Tapi amunnya menjual behujung. Soalnya ulun tuh sawat jua menukar sekitar 2 tahun yang lalu. Itu masih sejuta 50. Wahini ini sudah benaik ke sejuta 550 hen. Lumayan, ulun behujung 500 ribu amunnya menjual wahini. Jadi kayak itulah harga naiknya lah. Bujur banar, nah kaya apa habarnya hasil wawancara TVRI Kalimantan Selatan lawan pedagang emasnya, kita itihi gasan buhan pian berataan. Haraga parhiasan amas kadar 99 atawa amas murni hari ini tapantau tinggi. Di haraga Rp1.550.000, haraga nang sasar banaik ngini manurut padagang amas lanang sudah terjadi sakitar sabulan tadi. Wayah ini jua terjadi paningkatan daya jual masyarakat mangingat kebutuhan Ramadan wan jua kaparluan bulik kampung. Paningkatan batatukar amas ulih masyarakat biasa tarjadi samingguan sabalum hari raya, dengan ditarimanya tunjangan hari raya wan jua bonus hari raya. Marga sabagian masyarakat mamilih mangalihakan duit nang ditarima dangan manukar parhiasan amas sabagai investasi. Nah, kula-kula lah, lan Ziza lah, tadi kita sudah meitihi nih kaya apa sekalinya tadi ujar pedagang emas selain naik karena ini berkaitan jua lawan kita handak hari raya. Bujur. Setumat lagi. Jadi ini sudah mulai rami-raminya urang asing-asingnya karena tuh tadi dapat THR jadi ditukarakan emas gasan investasi. Bujur. Berarti asing-asingnya kayak menukarakan ke emas. Bujur, karena kita harus apa namanya pintar-pintar bernabung dalam keadaan kita lagi perekonomian lagi kada menentu lah. Jadi harus banyak sangu lawan tabungan tadi. Walaupun perekonomiannya bagus gin tetap kita dalam hidup harus tetap bisi tabungan dan investasi itu tadi biar hidupnya terjamin ujar. Nah, gasan anak-anak muda jua nang bingung handak berinvestasi ke mana kan nang pamula-pamula dulu kawa ke emas dulu kaya itu Lydia lah. Nang paling simpel dulu kaya itu nah. Nah, kula-kula kita beralih pulang ke habar nang selanjutnya. Ini mengenai ratik nang ada di Kota Banjarmasin lah, nang mana ini ujarnya Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin HR itu yakin darurat ratik di Kota Banjarmasin itu ada jalan keluar nang paling baik. Nah, seperti sama-sama kita ketahui jua, maka dari itu buhannya ini berharap sakira surat yang dikirim langsung ke Kementerian Lingkungan Hidup itu kawa memberi jalan keluar terkait urusan ratik di Kota Seribu Sungai ini. Jadi bubuhannya ini minta solusi jua kepada bubuhan Kementerian Lingkungan Hidup supaya diberikan solusi kaya apa nih, karena kan TPA di Basirih di Kota Banjarmasin itu ditutup. Lawan hasil itu tadi ratik-ratik tuh beserakan limpuar sampai ke jalan-jalan, ke kartak-kartak kaya itu tuh mengganggu banar. Baunya pang yang pastilah. Baunya dan pastinya maulah penyakit gasan warga sekitar. Tapi alhamdulillahnya sampai wayah ini tuh pemerintah di Kota Banjarmasin maanu tarus lah, menggawi tarus, membersihakan tarus, memantau. Jadi semakin sekian berkurangnya dan meminta solusi lanjutan untuk masalah pengelolaan sampah ini lebih lanjutnya seperti apa. Tapi kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Dikirim langsung surat ulih Wali Kota Banjarmasin takait jalan keluar darurat ratik di Kota Banjarmasin. Imbah ditutupnya wadah membuang ratik akhir di Basirih, Wali Kota Banjarmasin yakin Menteri Lingkungan Hidup baisi jalan keluar takait urusan ratik di Kota Banjarmasin. Masalah ngini disampaiakan rahat mandangani Menteri Lingkungan Hidup Republik Indonesia, Hanif Faisol Nurofiq rahat malihat langsung TPA Basirih imbah ditutupnya 1 Februari nang lalu. Ujar Wali Kota, buhannya sudah mencari usaha nang paling baik gasan meurusi ratik di Kota Banjarmasin melalui proses memilih ratik nang dimulai matan tingkat kelurahan sebelum dibuang ka wadah membuang akhir ratik. Menjawab masalah ngini, Menteri Lingkungan Hidup Republik Indonesia Hanif Faisol Nurofiq baharap pemerintah Kota Banjarmasin lakas menggawi urusan ratik nang baik sekira kadada pengaruh negatif ke masyarakat wan kada jadi polemik nang kada bakatuntungan. Ratik jadi masalah nang malaran panting di Banjarmasin, jadi parlu diurusi bujur-bujur matan pemerintah. Tagal masyarakat jua diminta sakira kawa menulungi pemerintah Kota Banjarmasin lawan sistem maulah ratik nang dipilih mulai matan rumah ka rumah. Nah, kula-kula berataan, tadi kita di habar nang sebelumnya nih tentang pengelolaan ratik di Kota Banjarmasin. Wahini kita beralih ke Banjarbaru. Di sini habarnya, guna meninjau sistem pengelolaan sampah, Mantri Lingkungan Hidup melakukan kunjungan ke Pasar Bauntung, Banjarbaru. Nah, sekalinya sidin, meninjau kayak itulah. Sekalinya sidin ini ada menapati temuan, cuman temuannya ini nang baik karena di situ ada budaya gasan penguraian sampah tuh makai ulat mangut. Kayak itu. Magut. Magut kah mangut? Magut, nah, itulah pokoknya tuslait tuslait tamulun. Inggih, bujur. Nah, intinya jadi sidin ini kehimungan karena ada inovasi lah dari masyarakat sekitar pasar tuh tadi gasan menguraikan sampah. Nah, ini salah satu pilihan atau alternatif yang bagus banar gasan buhan-buhan pian dalam apa sih, mengelola sampah. Sampah, kayak itulah. Bujur. Jadi kaina si ulat magutnya ini kawa jua jadi pakan ternak. Bujur. Cuman kada kawa jua pang sampah nang semunyaan kita luruk dimakanakan karena ada beberapa nang kada dimakan. Jadi harus dipisah tuh tadi. Pilah-pilah jua tetap kayak itulah. Nah, jadi kayak apa habarnya, kita itihi kayak apa sidin nih himungnya melihat manggutnya tadi, gasan pian berataan. Guna maninjau sistem pengelolaan sampah, Mantri Lingkungan Hidup Hanif Faisol Nurofiq bakunjang ka Pasar Bauntung Banjarbaru di Jalan R.O. Ulin, Kelurahan Loktabat Selatan. Hanif sangat mengapresiasi adanya keberadaan Pasar Bauntung nang dikelola pemerintah Kota Banjarbaru, nang baisi unit bank sampah organik melalui inovasi komposting dengan budidaya maggot nang maulah sampah organik menjadi pakan ternak. Maggot ini cagar mamakan ka sampah organik seperti bekas sasayuran, makanan, wan buah-buahan. Salah saikung padagang, Yani, manyampaiakan bubuhan patugas kabarsihan di Pasar Bauntung Banjarbaru ngini rutin maambil sampah organik satiap kamarian gasan dijadiakan pakan tarnak. Sidin pun maungkapakan pengambilan sampah ngini jua kada babayar. Dikatahui produksi sampah di pasar ngini manyumbang 12 persen matan total 56,63 juta ton sampah per tahun di Indonesia. Hanif baharap supaya Pasar Bauntung Banjarbaru bisa lebih mengoptimalakan sistem pengelolaan sampah nang ada. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi nih kayak apa Menteri Lingkungan Hidup kita sidak tadi lah ke Banjarbaru meitihi kayak apa garang tadi, sekalinya ada mangut tuh tadi gasan maggot, han kula. Hen, magut kula ai, hen, tuh slide nih pang hen. Nah, jadi di sini ada habarnya, diketahui produksi sampah di pasar ngini menyumbang 12% matan total 56,63 juta ton sampah per tahun di Indonesia. Jadi beliau ini berharap supaya Pasar Bauntung Banjarbaru bisa lebih mengoptimalakan sistem pengelolaan sampah nang ada. Bujur, dan itu juga salah satu alternatifnya sudah dilakukan lah, dan mudahan semakin ke depannya semakin banyak program-program supaya makin menyamani pengelolaan sampah di pasar ngini jua. Bisa jadi contoh gasan pasar-pasar dan mungkin bubuhan pian nang melihat menukar mangut dipakai gasan di rumah, gasan memakani hayam, memakani burung dan lain sebagainya. Nah, kula-kula sabarataan, habis ini masih ada habar mengenai Hari Raya Idul Fitri yang sudah parak, ada habar-habarnya gasan bubuhan pian. Tapi bubuhan pian jangan kemana-mana, mun handak tahu habar lanjutannya, tetap mengawani ulun Aziza wan jua Lydia di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, terima kasih banyak karena kula-kula masih menahapi kita di TV kesayangan buhan pian berataan. Mengawani kami lah. Bubuhan pian masih semangat puasanya kayak itulah. Iya, setumat lagi. Inggih, setumat lagi, setumat lagi urang baduk nah. Kula-kula, kita lanjutakan pulang habarnya mengenai ini sudah parak harinya Idul Fitri, kayak itulah hari raya Idul Fitri. Nah, ulun jua umpat slide jua Lydia lah. Nang mana parak hari raya umat muslim ini tradisi masyarakat tuh biasanya manukar baju hanyar lo Lydia lah. Tagal Lydia lah, keadaan pedagang baju di pasar tradisional Banjarbaru itu balum banyak didatangi lawan urang nang batutukar. Inggih, jadi mungkin, tapi biasanya ada jua pang tipe orang nang nukar baju tuh hakurang satu, hakurang dua, kayak itulah. Atau menghadangi THR-nya belum cair lagi. Nah, biasanya seminggu sebelum tuh urang begawi-gawian tuh hanyar cair THR-nya. Atau mungkin ada faktor-faktor lain. Nah, kita langsung aja itihi kayak apa habarnya gasan buhan pian berataan. Parak Hari Raya Idul Fitri, tradisi masyarakat biasanya menungkar baju hanyar. Tagal pedagang baju di Pasar Bauntung Banjarbaru masih belum banyak didatangi urang nang handak batatukar. Menurut apa nang dilihat, ada beberapa urang haja nang batutukar baju di hari raya di pasar ngini. Seikung pedagang baju, Rani, memadahakan omset bajualan wayahini mulai baturun dibandingakan tahun sabalumnya. Baturunnya urang nang batutukar ngini marga banyak masyarakat nang sudah baalih ka toko online. Inya mamadahakan jaka malihat pada tahun tadahulu, toko rami pas 10 hari paampihan bulan Ramadan. Tagal wayahini tokonya masih balum rami urang nang handak batatukar. Saikung urang nang batatukar, Sofyan, hanyar haja manungkar baju hari raya. Inya mamadahakan inya lebih katuju manungkar langsung daripada manungkar online, marga kawa malihat barangnya langsung wan kada harus mahadang. Babarapa baju nang dijual nang kaya baju kakanakan, kakanakan nang sudah bujang, sampai urang tuha lawan haraga mulai Rp40.000 sampai Rp150.000. Pedagang baharap masyarakat masih tatap mahidupakan tradisi pasar tradisional gasan manulungi ekonomi urang nang badagang. Nah, kula-kula, itu pang tadi habarnya mengenai pasar tradisional yang ada di Kota Banjarbaru itu masih sunyi sampai wayah ini lah. Tapi kita doakan jua mudahan kaina parak-parak hari raya itu banyak nang manukari. Apalagi mungkin sekarang tuh faktornya bubuhannya ini Gen Z, Gen Z apalagi lah, banyak nang sudah manukar itu lewat online karena sudah zamannya modern, apa-apa di mana-mana teknologi kayak itu. Ini bisa jadi salah satu evaluasi juga gasan pedagang tradisional supaya tetap kawa berjualan, mencari rezeki, itu berinovasi nih berjualannya lewat live jua atau lewat online tuh tadi. Jadi kada berharap dari orang-orang yang datang berbelanja ke pasar tadi jua, tapi bisa jua lewat HP tuh tadi. Bujur banar. Jadi ada sistem offline, ada sistem online-nya jua. Jadi bubuhan pian jua semakin banyak nih luas jangkauan konsumennya. Kada di Banjar ini aja, tapi mudahan kita doakan payu sabarataan pasar tradisional kada di Kota Banjarbaru aja, tapi di sabarataan di banua Kalimantan Selatan kaina. Nah, jadi ini ada habar lagi nih. Nang selanjutnya ini masalah apa yuk? Masalah hari raya jua nih. Ini judulnya Awasi Distribusi wan Penjualan Bahan Pokok. Nah, jadi sasain parak hari raya, Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Kalimantan Selatan, Suripno Sumas, meminta dilakukan pengawasan nang lebih katat terkait distribusi wan penjualan bahan pokok matan pihak nang berwenang. Hal ini dinilai penting gasan jangan sampai ada terjadi kenaikan harga, tuh pasti banar lah. Biasanya kan munnya handak hari raya nih urang menaikakan haraga. Nah, tuh tadi jadi nih antisipasi tuh tadi dari Bapak DPR supaya kadada kenaikan nang harga tadi nang balabihan sebelum hari raya nang pacangan membaratakan masyarakat. Karena tuh tadi tebebannya ke masyarakat pulang. Bujur banar. Jadi ini bahan pokok lah, biasanya bubuhan pian handak maulah randang, handak maulah opor, ke pasar batutukar bahan kaya itulah. Jadi ini dipantau tarus lawan salah satunya Bapak DPRD Kalimantan Selatan supaya kada banaik harganya nang membaratakan masyarakat. Kaya apa habarnya? Kita siapakan gasan buhan pian berataan. Hari Raya sasain parak, diharapakan kawa diantisipasi samua pihak terkait pentingnya pengawasan distribusi wan penjualan bahan pokok. Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Kalsel Suripno Sumas meminta sabarataan jajaran terkait pengawasan distribusi wan penjualan bahan pokok untuk labih mahatiakan fluktuasi haraga bahan pokok supaya jangan sampai membaratakan masyarakat, khususnya sabalum hari raya. Maski telah ada program pasar murah nang jua sudah membantu masyarakat luas mambari kemudahan mandapatakan bahan pokok dangan haraga nang terjangkau. Selain masalah fluktuasi haraga, Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Kalsel Suripno Sumas jua maminta sabarataan pihak terkait bahan pokok dapat manjaga stok wan distribusi dengan baik agar kada terjadi penumpukan bahan pokok matan pihak nang kada bertanggung jawab. Nah, Ziza lah, tadi kita sudah meitihi nih kaya apa habarnya. Jadi selain masalah fluktuasi haraga, Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Kalimantan Selatan, Bapak Suripno Sumas jua meminta seberataan pihak terkait bahan pokok dapat menjaga stok wan distribusi dengan baik agar kada terjadi penumpukan bahan pokok matan pihak nang kada bertanggung jawab. Itu tadi, selain kita mengontrol harganya supaya kada dinaikakan nang balabih, stoknya jua jangan sampai kena kejadian kaya anu uyah beberapa tahun nang lalu. Ih, kenapa tuh? Di anu urang lo, disembunyiakan urang, disimpan di tuyuk supaya dijual harga larang kaya itu. Ada jua tuh mungkin oknum-oknum nakal nang kaya itulah, jangan sampai bubuhan pian, maksudnya pada pedagang melakukan hal nang kaya itu, apalagi mudahan kita kada menamui jua lah. Jangan sampai. Wan jua konsumennya mun tahu harganya kada naik, mun tahu harga murah, jangan apa tuh panic buying, manimbun di rumah, ditukar, diborong sabarataan, kada kebagian nang lain kaya itulah. Kasihan, apalagi handak hari raya kaya ini. Jadi mudahan setara wan sejahtera aja sabarataan. Amin ya robbal alamin. Kita balik pulang kula-kula ke habar yang selanjutnya. Ini mengenai mahidupakan nilai pendidikan matan budaya Melayu. Jadi ada usaha gasan menjaga nilai budaya Melayu di Kalimantan Selatan ngini. Nah, di Kalimantan Selatan maadakan bedah buku nilai-nilai pendidikan dalam Tunjuk Melayu karya Ahmad Barji di Amfiteater Kampung Ketupat Banjarmasin. Nang semalam sudah dilakuakan jua, rami banar urang-urang di situ memang membedah bukunya jua mahidupakan budaya Melayu ini lewat nilai-nilai pendidikan, Lydia ai. Nah, kita itihi dulu habarnya, ini gasan bubuhan pian sabarataan. Bedah buku nang mengisahakan sugihnya budaya Melayu, Minangkabau wan Banjar nang dibawaakan Dunia Melayu Dunia Islam DMDI Kalsel, matan buku nang judulnya Nilai-Nilai Pendidikan dalam Tajuk Ajar Melayu karya Ahmad Barji. Batujuan gasan membuka labih dalam nilai-nilai pendidikan nang ada dalam warisan budaya Melayu. Ahmad Barji mamadahakan nilai pendidikan budaya Melayu nang selawas ngini tumbuh di tangah budaya masyarakat Banjar penting banar gasan dihidupakan lagi. Nang kaya pantun nang baakar kuat di tangah budaya Banjar wan baisi banyak pasan moral. Menyambut adanya buku nilai-nilai pendidikan dalam Tajuk Ajar Melayu, Ketua DMDI Kalimantan Selatan Ibnu Sina baharap sakira budaya Melayu nang jua jadi bagian matan budaya Banjar kawa tarus dijaga. Marga budaya Melayu banyak melajari nilai-nilai luhur dalam kehidupan di masyarakat. Bedah buku nilai-nilai pendidikan dalam Tajuk Ajar Melayu diadakan di Amfiteater Kampung Ketupat Banjarmasin, dihadiri tokoh masyarakat, jua budayawan nang disambung lawan babuka puasa bersamaan. Nah, rami banar semalam acaranya tuh diadakan di Amfiteater Kampung Ketupat Banjarmasin, nang mana itu dihadiri oleh tokoh masyarakat jua budayawan nang disambung lawan babuka puasa bersamaan. Wan jua ini harapannya supaya budaya Melayu nang jua jadi bagian matan budaya Banjar ini jua kawa tarus dijaga. wan jua bubuhan masyarakat ini semakin tahu nih lawan budaya-budaya kita jua. Bujur banar. Ini salah satu inovasi lagi nih supaya budaya-budaya kita nang asli ini kada tegerus waktu dan zaman. Banar. Dan nilai-nilainya kawa diterapkan di kehidupan kita di masyarakat Banua. Bujur banar. Di sini ada habar lagi nang selanjutnya. Di sini pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Tengah memberi bantuan gasan anak yatim piatu di Pondok Pesantren Diahul Amin wan Pondok Pesantren Ibnul Amin. Bantuan nang banyaknya parak 779 juta ngini dibariakan gasan keperluan makan anak yatim piatu selawas setahun. Nah, masya Allah nih programnya luar biasa sekali lah, apalagi di bulan suci Ramadan ini lah, pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Tengah memberi bantuan gasan anak yatim. Bujur, sebanyak nang 700 tadi lah, alhamdulillah banyak, semoga barakat, nggih. Dan anak yatim piatu tadi pun jadi anak-anak yang barokah dan bisa membantu gasan kemajuan banua kita di hadapan hari nang kena pulang. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, kaya apa habarnya? Kita itihi gasan buhan pian berataan. Ingat lawan anak yatim piatu, pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Tengah manjulung bantuan nang banyaknya parak 779 juta rupiah gasan pondok pesantren di daerah Kecamatan Labuan Amas Utara. Bubuhan nang manarima bantuan ngini yaitu Pondok Pesantren Diaul Amin, bantuan nang banyaknya 578.160.000 rupiah, pacang dipakai gasan kaparluan makan 72 kakanak yatim piatu. Imbah itu, Pondok Pesantren Ibnul Amin dapat bantuan nang banyaknya 200.750.000 rupiah, nang jua pacang dipakai gasan kaparluan makan 25 anak-anak yatim piatu. Bantuan ngini dijulung sacara simbolis ulih Bupati Hulu Sungai Tangah, Samsul Rizal, lawan bubuhan nang maurusi yatim piatu pada Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak, rahat agenda Safari Ramadan di Masjid Raudatus Salihin di Desa Samhurang. Bupati Samsul Rizal maharap akan bantuan ngini jadi tanda hadir lawan ingatnya pamarintah daerah ka anak yatim piatu, khususnya nang ada di pondok pesantren. Inya maharap akan bantuan matan pemerintah daerah ngini kawa mambari manfaat gasan kakanakan yatim piatu di Pondok Pesantren Diaul Amin wan Pondok Pesantren Ibnul Amin. Kula-kula Habar Banua, masih wan ulun Azza wan Lydia jua mangawani pian dalam program Habar Banua lah. Kita sudah ada di penghujung waktu, masih ada sekitaran empat habar lagi gasan bubuhan pian, supaya bubuhan pian makin tahu dan mudahan bermanfaat gasan bubuhan pian habar-habar nang sudah kita habar akan ngini, kaya itulah. Kita lanjut akan kula-kula mengenai jasa bahurup duit ini sasar babanyak. Karena jasa bahurup duit ini di sajumlah jalan protokol Banjarmasin itu mulai babanyak manawar akan jasa bahurup duit hanyar. Inggih, dalam sehari transaksi mencapai jutaan rupiah dengan jasa 10 persani matan duit nang dihurup akan. Bujur banar, karena tuh tadi pang kita mun handak bahari raya tuh rasa kada afdol kada bebagi THR. Biar 2000-an gitu menghurup akan duit kaya itulah. Jadi kita bebagi barakah, inggih, bebagi barakah, mudahan barakahnya kembali ke diri kita jua, bubuhan pian sabarataan jua. Inggih. Dan sekalinya ini jadi berkah jua nih gasan orang-orang yang membuka jasa penukaran duit tadi. Alhamdulillah. Jadi, kenapa? Di bulan suci Ramadan ini kan paling penting tuh berzakat kaya itu lah. Bujur banar. Jadi ini kekawanan ulun semalam lah, nih ulun sedikit curhat nih. Inya kan wahini mun handak menukarakan duit di bank itu tuh harus mendaftar di aplikasi kah jar urang, aplikasi online tuh lah. Cuman habarnya ini gara-gara banyak nang handak behurup, duitnya tuh habis. Jadi kaya antri kaya itu. Jadi orang nih bingung di mana lagi mehurupakan. Nah, di sini ada habarnya, boleh di pinggir-pinggiran jalan tuh yang di muka Bank BI. Habarnya tuh kita mun handak mehurupakan 10 parasen haja. Ibaratkan 100 ribu berarti 10 ribu haja bubuhannya tuh meminta. Nah, kaya itu. Bebagi rezeki kita gasan orang jasa yang menukarakan duit. Amunnya kada kebagian di bank tadi. Iya, nah itu memang kawasannya orang rancak bahurup duit di situ lah. Nah, kita itihi dulu habarnya gasan bubuhan pian. Memasuki minggu kadua bulan puasa, jasa behurup duit sasar babanyak manawarakan jasanya di pinggiran jalan protokol Kota Banjarmasin. Salah satunya di kawasan Jalan Lambung Mangkurat. Menurut nang tukang mehurupakan duit, Junaidi, dalam sehari pehurupan duit kawa sampai jutaan rupiah. Ditetapakannya aturan bahurup duit dengan sistem aplikasi ulih pihak bank kada berpengaruh dengan jasa bahurup duit ngini. Bebuhan bank pun tetap menggunakan aplikasi dalam setiap duit hanyar nang dihurupakan. Matan nominal nang dihurupakan, penjual jasa duit hanyar musiman ngini manatapakan 10 hingga 20% matan nominal rupiah nang dihurupakan. Manuju hari raya, parmintaan bahurup duit sasain babanyak. Damikian jua dangan kauntungan jasa nang kaina didapat. Kula-kula, itulah tadi mengenai raminya urang bahurup duit, kaya itulah menukarakan duit ke duit hanyar gasan dibagiakan, mungkin gasan THR, gasan jakat, wan jua sanak keluarga. Inggih, wan jua padagangnya ini kada mengenai 10% sampai 20% aja matan bubuhan pian nang mahurup akan duit. Jadi kita seperti nang Lydia bilang, sama-sama berbagi rezeki di bulan suci Ramadan ini jua gasan bubuhan padagang nang ada di kawasan protokol Banjarmasin itu. Nang di seberang Bank BI itu. Bank BI itu biasanya di situ batungguan kaya itulah. Nah, kula-kula, kita balik pulang ke habar nang selanjutnya. Habar nang selanjutnya di sini manjalang hari raya lah. Tradisi bebagi bingkisan atawa hampers. Hampers amun ujar urang Banjar tuh apa yu? Hantaran lah yu. Atau apa yu? Hantaran lah yu. Hantaran gasan bakawinan tuh biasanya lah. Iyalah, hadiah. Nah, pokoknya itulah jar bahasa kerennya, bahasa Indonesia wahini tuh hampers, kula ai. Jadi ada budaya hampers gasan bebagi-bagi gasan hari raya ke sanak keluarga. Jadi bebagi ini jadi trennya sasain berami. Jadi salah satunya bebagi hampers matan coklat dengan bentuk karakter nang kawa jadi pilihan gasan bebagi kebahagiaan di mumin hari raya 1446 Hijriah. Jadi habarnya nih tadi lo lagi rami nih urang bebagi hampers, dan habarnya di sini kawa jua nih pilihannya jadi pakai coklat, coklat nang berbagai macam bentuk, bujur, lucu. Kita itihi dulu habar supaya buhan mungkin tertarik gitu nah, handak membari kuitan ke sanak saudara atau kakawanan kah mengenai produk coklat ini. Bujur, gasan pian berataan. Manjalang hari raya, tradisi babagi bingkisan atawa hampers sasain babanyak. Di tangah raminya berbagai bantuk panjualan hampers, hampers coklat karakter kawa menjadi salah satu pilihan. Seperti salah saikung pelaku usaha hampers coklat, Fitriani maungkapakan, sabulan sabalum mamasuki bulan puasa sudah terjadi kanaikan pemesanan hampers coklat gasan hari raya. Dibandingakan dengan hari nang biasa, dalam memproduksi coklat biasanya hanya 10 sampai 20 kilogram dalam sabulan. Wahini, salawas bulan puasa kawa 80 sampai 100 kilogram dalam sabulan. Gasan produksi perharinya, salawas Ramadan, Fitriani jua maungkapakan kawa memproduksi coklat 3 sampai 5 kilogram saharinya. Ada berbagai varian bentuk hampers coklat nang dibuat ulih Fitriani. Mulai nang babantuk stik, tuplis halus sampai ganal, babantuk pouch atawa kantong, nang langkap dengan gantungan berbantuk amplop nang siap dimasukakan duit, gasan dibagiakan ka kakanakan. Haraganya pun bervariasi, matan Rp70.000 sapaketnya sampai Rp200.000. Janis bantuk karakter wan request matan pelanggan tergantung tingkat kangalihannya. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitih nih habarnya. Bisa jadi opsi gasan bubuhan pian lah, pilihan hanyar nih. Amunnya kada nang gula, sirup, atau mungkin sudah bosan dengan bentuk-bentuk nang kaya itu, bisa tuh tadi coklat tuh tadi. Inggih, nah pina nyaman banar pang dilihat mulai sini kaya itulah, apalagi masih anu, kita masih bapuasaan kaya itulah. Kada kalau kacar lah kada. Inggih. Tahan setumat lagi lah. Setumat lagi. Imbah ini bubuhan pian makan di Jawa ada nang ada di hadapan bubuhan pian gitu, nang sudah manukari atau nang sudah basiap gasan babuka puasa kaya itulah. Kita mangawani bubuhan pian sedikit lagi habarnya mengenai bioskop babisik. Ini bioskopnya nyaman banar gasan bubuhan disabilitas. Jadi kada kita-kita aja nang kawa menikmati bioskop kaya itulah. Jadi bubuhan disabilitas kakawanan kita ini jua dari Forum Sineas Banua itu mengadakan program bioskop bisik inklusif. Nah, supaya ada kakurangan melalui program bioskop babisik ini, bubuhan panyandang disabilitas ini kawa marasaakan keadaan malihat film. Bujur, pasti pun dari kakawanan yang ada kelebihan itu pasti handak lah, kaya apa garang merasakan nonton film di bioskop, dan alhamdulillah ada inovasi tadi dari Forum Sineas Banua. Nah, kita beri apresiasi juga nih gasan Forum Sineas Banua. Programnya lah, walaupun memang setiap manusia itu ada kekurangan dan kelebihan, tapi untuk teman-teman disabilitas yang ingin merasakan juga umpat menonton bioskop disediakan oleh Forum Sineas Banua ini. Kita habarakan dulu gasan bubuhan pian sabarataan. Manuntun film jadi sebuah mudil hiburan nang seharusnya kawa dirasakan ulih seberataan urang. Kada nang sama jua lawan bubuhan penyandang disabilitas. Tagal, ujar bubuhannya nang ada keterbatasan, manuntun hiburan film rancak jadi sebuah tantangan. Padahal, kaparluan bubuhannya lawan hiburan kadada nang lain lawan kita nang kadada kakurangan fisik. Sekira memastiakan bubuhan penyandang disabilitas kawa merasaakan pengalaman menuntun yang sama, Forum Sineas Banua maadakan lagi Bioskop Bisik Layar Film Banjar Inklusif. Di bioskop ngini, bubuhan penyandang tunanetra kawa merasaakan film lawan bantuan alat mendangar nang membawaakan audio deskripsi, jua narasi tambah nang kaya adegan, ekspresi wajah, sampai setting layar film. Lain lagi lawan bubuhan penyandang tuli, kawa merasakan film nang ditulungi ulih juru bahasa isyarat atawa membaca subtitle nang ada. Ketua Forum Sineas Banua, Munir Sadikin, mengakui dipakainya bahasa sampai rating film jadi beberapa pertimbangan film kawa ramah disabilitas. Seikung urang panuntun disabilitas, Rian, merasa himung marga melalui Bioskop Bisik bubuhannya kawa merasakan menuntun film. Hadirnya Bioskop Bisik diharapakan kawa jadi inspirasi gasan bubuhan nang begarak di seni nang lain sekira kawa memikirakan karya nang lebih inklusif. Jadi karya ngitu kawa dirasakan ulih seberataan urang, kada luput jua lawan bubuhan nang ada kekurangan. Nah, rami banar lah Lydia lah. Ulun asa handak umpat jua manonton lawan bubuhannya, mengawani kaya itulah. Handak jua tuh kaya apa melihat langsung di situasi kaya itulah oleh program yang diadakan Forum Sineas Banua, nang mana ini membantu banar ujarnya lawan penuntun disabilitas marasa himung marga melalui Bioskop Bebisik ini bubuhannya kawa merasakan manuntun film. Bujur, rasanya, hawanya kaya itulah. Nah, tadi dari kita habar bioskop nang babisik, kita lagi ke habar nang terakhir, mah sayangnya kita Ini habar nang terakhir mangawani bubuhan pian di kamarian ngini kaya itu. Berarti itu tandanya maghrib atau bang setumat lagi kaya itu. Bah, iya am, kita ingin bebuka jua persiapan lah. Nah, nih jadi di sini ada habarnya. Alhamdulillah banar nih kita tingkat nasional. Indonesia mendapat prestasi lagi di tingkat internasional. Han, alhamdulillah banar. Ini maulah himung kita berataan lah. Bujur, nah tentunya ini nih maulah himung banar. Nah, di khususnya Provinsi Kalimantan Selatan, atlet disabilitas. Nah, tadi pas lagi nih kebenaran. Nah, tadi masalah disabilitas, nah ini disabilitas jua nang membawa prestasi di tingkat internasional. Nah, jadi di sini ada siswa atas nama Siti Naswa dapat medali emas dalam cabor dance sport waktu meumpati Special Olympics Winter World Games 2025 di Italia. Luar biasa, kita apresiasi dulu untuk Siti Naswa yang kawa mengharumakan banua Kalimantan Selatan di kancah internasional di Italia lah. Himung, bangga banar melihat beliau ini walaupun dengan keterbatasannya tapi tetap bisa menoreh prestasi yang luar biasa, yang bahkan kayak kita-kita pun belum tentu bisa dapat nang kayak Ini jua jadi kawa jadi motivasi gasan kita lah supaya kawa tarus membari prestasi. Karena amun lain kita siapa lagi, amun kada wahini pabila lagi kayak. Benar, keterbatasan jangan maulah buhan pian tuh stagnan, mandak di situ-situ aja, tapi bisa, kita tuh pasti punya kelebihan di mana-mana aja. Bujur banar. Tapi kita itihi dulu habar nang sauting ini nih gasan bubuhan pian sabarataan. Indonesia mendapat prestasi lagi di tingkat internasional nang maulah himung. Khususnya maulah harum Provinsi Kalimantan Selatan, atlet disabilitas Siti Naswa kawa dapat mendali amas waktu mengumpati cabang olahraga dance sport kategori solo traditional dance pada Special Olympics Winter World Games 2025 nang diadakan di Palazzo del Fes, Bardonecchia, Italia. Naswa nang turun lawan tarian Dayak modern nang judulnya Flying High ngini manggabungakan bagian tradisional lawan bagian kontemporer nang inovatif. Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kalsel, Muhammadun, memuji lawan menangnya atlet disabilitas kelas 12 SLB Negeri 1 Martapura ngini. Diharapakan imbah adanya acara ngini kawa mambari sumangat lawan atlet-atlet disabilitas nang lainnya. Hasil nang didapat Naswa waktu basaing lawan 152 negara jadi bukti kalu bakat wan usaha nang bujur-bujur itu kada ada batasnya. Salawas belatih gin, Naswa rancak dapat bimbingan biasa matan pelatih rahat maumpati kompetisi tingkat internasional. Acara Special Olympics jadi wadah olahraga internasional nang diadaakan gasan individu lawan disabilitas intelektual nang batujuan gasan mamajuakan inklusi, partisipasi, wan malatih keterampilan melalui olahraga. Special Olympics labih malihat lawan sumangat kebersamaan jua mambari kesempatan lawan tiap atlet sakira batanding dalam kategori nang pas lawan kemampuan buhannya. kula-kula, sudah kita habarakan habar nang terakhir gasan bubuhan pian di kamarian ngini, di minggu ngini, habar-habarnya mengenai di banua Kalimantan Selatan. Nah, kami handak pamit, tapi sebelum itu kita handak membari gasan bubuhan pian satu masing-masing kosakata babasa Banjar seperti biasa. Inggih, kaya rajin jua ah. Kalau jar ulun tuh nya ada di lirik lagu Yuka Bulik Pang Satumat, bulik pang satumat, lawasnya ulun mahadang. Itu pokoknya ada yuka bulik pang damini, bulik pang damini. Damini itu artinya wahini atau sekarang. Nah, kayak itu. Damini berarti Lydia. Damini. Nah, siapa nang bubuhan pian rancak memakai kata damini? Amunnya ulun ada pinandu atawa maminandui kayak itu. Nah, ini artinya manganali, semakin kayak maitihi kayak itu nah. Bujur. Kita pinandui dulu, biasanya tuh pinandui pang urang tuh. Siapa? Inggih, siapa? Jadi kayak dikenali dulu urang ini siapa. Nah, bubuhan pian adakah jua kosakata nang handak dipadahi gasan bubuhan kami atau handak share lawan bubuhan masyarakat banua, boleh banar komen di YouTube-nya TVRI Kalimantan Selatan atau ke sosial media kami TVRI Kalsel. Bujur banar. Nah, kula-kula berataan, terima kasih banyak karena kula-kula sudah mengawani kita dari awal sampai akhir tadi lah, kula-kula berataan. Atau mungkin ada nang hanyar kawa taitihi TV, boleh lihat siaran live streamingnya di YouTube TVRI Kalimantan Selatan atau di sosmednya jua. Jadi kula-kula terima kasih banyak sekali lagi karena gasan dukungannya, gasan supportnya, dan mewakili seberataan tim dan kru TVRI Kalimantan Selatan dalam program Habar Banua mengucapakan terima kasih banyak dan ucapan mohon maaf sebesar-besarnya atas segala kekurangan nang dibariakan gasan buhan-buhan pian. Kalau ai buhan pian kada bekenan nih tadi lah. Bujur banar. Minta rela, minta ridho, amun bahasa Banjarnya kada sampuraka tuh tadi lah atau apa, kita masih belajar. Terima kasih banyak, intinya kami mengucapakan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan supan bebahasa Banjar.